Nes I ffind y mas mewn cynnig drwy'r weithrinfa ni'n defnyddio a hefyd trwy ffrindiau ac ar Facebook a'r wefan y cyngor hefyd. So i ddechrau bant gyda pan nes I edrych drwy'r ffurflen, o'n i'n meddwl bod e'n mynd i fod yn hynod o gymleth i wneud yr application. Ond i fod yn ond, pan nes I ystod lawr a casglu'r gwybodaeth I gyd, unwaith o'n I wedi casglu fe, oedd e'n rhwydd wedyn I rhoi'r application mewn. Achos bod fi hefyd yn berson sy'n hunan gyflogedig, o'n i'n hefyd yn meddwl bod hwnna'n mynd I achosi mwy o trafferth wrth wneud yr application, ond I fod yn onest nath e ddim o gwbl, oedd e'n rili rhwydd, a nes I ddim gorfod rhoi ystod eang o wybodaeth, oedd yr actual wybodaeth oedd angen ar y tîm yn weddol fach. Bod yn help enfawr I ni fel teulu, gan bo fi hefyd ar gyfnod mamolaeth ar hyn o bryd, mae wedi galluogi fi I gymryd mwy o amser bant o'r gwaith. A ni hefyd yn sylwi bod gyda ni lot mwy o arian yn y banc ar diwedd bob mis, wrth bod ni ddim yn gorfod talu ar gyfer defnyddio'r meithrinfa. Gan bod y merch ni hefyd wedi dechrau ysgol, fi'n teimlo bod e'n rhoi cyfle I cael ystod eang iawn o brofiadau wrth ddefnyddio'r meithrinfa a'r ysgol. 100%. Mae'r cynllun wedi bod o fudd mawr I ni fel teulu, a hefyd fi'n credu mae fe'n helpu bod chi'n gallu cadw eich plentyn chi mewn sefydliad meithrinfa tra bod nhw hefyd yn dechrau ysgol rhan amser. Mae'n helpu nhw I allu wneud y sort of step na o fynd o feithrinfa I ysgol wrth cadw un beth yn gyson tra bod rhywbeth arall yn newid.